2014 сыллаахха улахан дьоҥҥо саахымакка республика чемпиона буолбут республикатааҕы физико-математическай лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ Вася Васильев Соҕуруу Сахалинскайга ыытыллыбыт Дальний Востокка аан дойду чемпиона Тигран Петросян турнирыгар бастакы миэстэни ылан маастар норматын толордо. Сахабыт сиригэр саахымат спорда утумнаахтык сайдар, сыллата элбэх күрэхтэһиилэр ыытыллалларын түмүгэр улахан дьону хотуталыыр, маастардары кытта иэмэх талахтыы эрийсэр эдэр талааннар тахсаллар, тахсыылаахтык оонньооннор үгүстэри соһуталлар. Физика, математика лицейэ маастарынан буолары ситиспит Вася Васильевы кытта анал көрсүһүү тэрийдэ. Саахыматчыт уолаттары спорт маастара Владимир Таппыров эрчийэр. Сайын Алуштаҕа диэбиппит Крымҥа манна международный турнир буолбута. Манна Вася икки международный класстаах гроссмейстеры уонна хас даҕаны международный класстаах маастардары кэннигэр хааллартаан бастаабыта. Опыттаах тренер Ахматчы гроссмейстер международный Валерий Ендимиров диэн оонньообута. Билигин ол Валерий Ендимиров этэн турар Крымҥа сахаларга биир оонньуур ол баар эбит диэн. Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх уустаах Вася Васильев алта сааһыттан саахыматтыыр, этин-сиинин бөҕөргөтөн тустуунан эмиэ дьарыктанар, инники былаана элбэх. Мин открытыйга даҕаны үс только позиционный ньууну будун ондойон. Оттон сорох дуобатчыттар хаахмасчыттар көрбөккө көхсүлэринэн оонньууллар диэн маннык хайтахыны манна. Онтоннук онньухоп аҕайах тук лыска. А так хин өйбө дьаһдьын. Бастакы саха иһиттэн международный госмейстер буолмаа. Саахымат сайдар кэскиллээх Саха телевидениетин сонуннарыгар Баһылай Посельскай, Дьокуускай.